O laengz zingh mienh muoz oc. Mbuo yietc zungv sienx Yesu nyei mienh, ih hnoi yie aengx oix buangh mbuo naaic deix waac. Mv baac naaiv yie hiuv gorngv mbuo yiem Janx zuoqc daaih, Janx zoux, mbuo zungv ei jienv zoux. Buatc yaauc nyei mbuo yaac hnangv nor longc. Naaiv yie naaic daaih bun taux mbuo yietc zungv sienx Yesu nyei mienh yiem naaiv Việt Nam, mv baac yie hiuv gorngv mbuo yiem ganh norm guoqv nyei mienh muoz naaic mbuo mv zoux hnangv nor. Yie buatc taux haiz gorngv yaac yie ganh yaac haiz gorngv nyei waac, gorngv daaih haiz longc mv zuqc. Yie kungx buatc Ging-Sou nyei waac hnangv, gorngv daaih longc duqv zuqc nzengc. Se gorngv mbuo mienh muoz, mbuo buatc yie caux yie hnangv nor nyei nor, yie tov mbuo mv dungx zoux hnangv nor mingh aqv. Mv maaih haaix nyungc, da'yietv nyungc, yie buatc taux mbuo jiu-baang fongc horc nyei jauv, mv maaih haaix nyungc jauv fongc horc gorngv dongh haaix nyungc, mv baac ziepc gouv nyei yietc gouv mbuo fongc horc nyei jauv wuov. Yie buatc norm dorngx naaiv yie horpc zuqc buatc mbuo oix zuqc zorc aqv. Mv baac yiem wuov jiex baqv bung wuov bung nyei mienh muoz, yie sienx gorngv mbuo mv maaih hnangv nor. Yie mbuo naamh bung nyei mienh nor, nzengc daaih hnangv nor zoux, weic zuqc Janx hnangv nor zoux ninh mbuo buatc yaauc haic. Mbuo kungx buatc mienh camv zoux hnangv nor yaauc haic nor, mbuo buatc doix Ging-Sou nyei waac nyei fai, mienh muoz? Yie buatc naaic mv doix Ging-Sou nyei waac oc. Yie buatc nor, mbuo zoux dorngc Ging-Sou nyei waac. Mv zeiz gorngv mbuo dorngc nzengc, mbuo dauh dauh dorngc nzengc, mv baac haaix dauh maaih dorngc nyei oc. Yie gorngv naaiv se zuqc zuiz mbuo nyei. Dauh dauh maaih dorngc nyei oc. Mv baac yie buatc norm dorngx naaiv dorngc nor, mbuo horpc zuqc zorc, mbuo horpc zuqc nzuonx daaih zoux longx aqv. Oix zuqc daaux nqaang. Yesu Giduc lengc jeiv nyei ninh ganh gorngv. Ninh gorngv mbuox mbuo, Ging-Sou yiem haaix norm dorngx yie mv zuqc gorngv, mbuo hiuv nyei. Ging-Sou gorngv, Yesu ganh gorngv mbuox mbuo, mbuo tengx mienh nyei ziangh hoc, meih nyei mbiaauc jieqv buoz bun, zaaix jieqv zungv mv hiuv. Zaaix jieqv bun, mbiaauc jieqv zungv mv hiuv. Wuov nyungc zoux haaix nyungc mbuo ziepc, mbuo yietc hnyangx, mbuo fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv. Tin-Hungh heuc mbuo mouz laanh mienh oix zuqc zorqv mbuo ganh fungx bun Tin-Hungh. Yie buatc mbuo zoux norm dorngx naaiv, mbuo gorngv zoux daaih maiv zeiz aapv mienh, zoux daaih yaauc nyei. Hnangv nor haih tengx mienh maaih hnyouv maaih qaqv fongc horc, ziepc zuoqv nyei fongc horc, meih zuotc yie zuotc meih nyei nyungc, zeiz nyei. Se gorngv maaih dauh ninh zoux hnangv nor, ninh za'gengh cuotv hnyouv nyei mv baac ninh faaux jienv mbuox, cuotv hnyouv ziepc zuoqv nyei fongc horc bun Tin-Hungh nor, longx haic aqv. Mv baac se gorngv maaih dauh nor, hnangv mbuo gorngv buatc mienh zuonc nor, yie sienx gorngv naaiv mbuo aapv zuqc ganh dauh. Mbuo maaih fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv, mbuo fiev jienv mbuox, doqc dongh wuov mv maaih deix nyaiv gau daic aqv. Yie sienx gorngv, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo haaix dauh mv bei, mv baac yie nor yie gengh nyaiv haic. Se gorngv yie mv maaih, mv nyei cun-gaeng mv duqv camv, yietc hnyangx yie duqv, yie fongc horc taux 500,000, mienh fongc horc taux biaa ziux taux 10 ziux, yie zoux bun yie nor, nyaiv gorngv mv fungc aqv. Liemh zungv nyaiv mv fiev mbuox, mv baac maaih deix oix aapv jienv bun fiev jienv mbuox. Mv fiev mbuox mv hiuv hnangv mv funx nor, yie buatc hnangv nor. Naaiv mbuo buatc mienh muoz mbuo buatc hnangv nyei fai maiv hnangv? Se gorngv mbuo buatc yaauc nyei, zuqc Ging-Sou nyei waac nyei nor, yie tov zuiz mbuo yietc zuangx. Se gorngv mbuo buatc maiv zuqc, mv horpc nor, mbuo mv dungx zoux aapv zuqc ganh dauh. Yie gorngv nyei waac se hnangv nor. Se gorngv mbuo zoux daaih aapv zuqc ganh dauh, Tin-Hungh funx mbuo nyei fongc horc nyei jauv maaih mueiz nyei fai? Maaih, mbuo nyei fongc horc nyei jauv duqv zingh nyeic nyei fai? Se gorngv mbuo aapv jienv ganh dauh fongc horc, yie sienx gorngv mv duqv zingh nyeic yiem Tin-Hungh. mv bun 12 nyungc mienh. Tov Tin-Hungh tengx mbuo dauh dauh mbuo hnamv nzuonx daaih mangc gaax hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh, yie mv gorngv camv, gorngv njiec mbuo naaiv da'nyeic nzunc daaih aengx buangh jiex mbuo mienh muoz. Se gorngv mbuo maaih haaix nyungc comment fiev jienv nyei ga'ndiev, video ga'ndiev oc. Fiev mienh nzaangc yietc duqv, janx-nzaangc yietc duqv, mbuo gunv fiev daaih bun yie, yie a'hneiv dau mbuo nyei waac.